Bon bini awe na un momento hopi importante. Nos akinan presente pa nos konmemorá ku riba dia 25 di sèptèmber di aña 2015, 193 pais di Nashonnan miembro di Nashonnan Uní a adoptá e Agenda 2030 pa un desaroyo ku nan a yama e tempu ei Transforming Our World, The 2030 Agenda for Sustainable Development. Tradusí na papiamentu, Transformando nos mundo pa un desaroyo sostenible. I e 17 metanan mundial pa e desaroyo sostenibel, e Sustainable Development Goals nan a wòrdu definí. Nan ta shete meta, Number un ta pa redusí pobresa, number dos ta pa kombatí hamber, number tres ta pa pèrkurá pa un bon kalidat di kuido, number kuatro, bon kalidat di enseñansa i akseso na enseñansa, number sinku, igualdat di género i sero diskriminashon, number seis, bon kalidat di awa potabel i aksesibel pa tur hende, number shete, Servisionan di energia ku ta affordable, ku ta reliable, ku ta sustainable. Number ocho, pa stimulá e kresementu ekonómiko i entrepreneurship. Number nuebe, pa perkurá pa nos tin bon infrastruktura i inovashon. Number dies, pa nos tin igualdat den entrada i inklushon sosial i ekonómiko i polítiko. Number 11, siudatnan inklusive, siudatnan ku ta safe i ta sostenibel. Number 12, kuminda aksesibel pa tur hende. Number 13, kambionan di klima. Number 14, tene kuenta ku nos bida marino. Number 15, pa nos tin mihó maneho di nos forest, di nos mondinan. Number 16, pas, hustisia i entre otro integridat. Number 17, ku ta e último, kolaborashon, kooperashon lokal i internashonal. A base di e 17 metanan aki, mundu henter a komprometé pa bai krea asina un mihó mundu. I p'esei tur aña riba e fecha aki di 25 di sèptèmber, rònt di mundu ta konmemorá i ta hisa e bandera di SDGs. Gobièrnu di Aruba ta komprometí na kumplimentu ku e metanan aki i p'esei tambe ta honrá ku e tradishon aki pa nos hisa e bandera awe huntu ku koleganan ku ta traha den gobièrnu, mi kolega ministernan, huntu ku komishon ku ta traha hopi duru riba esaki i huntu ku un grupo di alumnonan ku ta representá nos hubentut. I esei ta e parti mas importante, pasobra kon ku bai bin laga e mundu aki ta un mundu mas mihor, no ta pa nos generashon, sino ta pa e generashon di nos hóbennan. Na nos hubentut ku ta yuda nos pa keda kòrda e importansia i e bienestar di un i tur ku ta biba riba nos dushi pais Aruba. Pa no solamente pensa i tuma desishonnan pa nan, pero pensa i tuma desishonnan huntu ku nan. E tambe ta nos deber i obligashon pa nos por perkurá komo mayornan, komo gobièrnu pa laga un mihó mundu atras, mihó kalidat di bida pa nan. I esei ta lokual ku nos meta ta, laga un mihó mundu atras kompará ku loke nos a heredá. E realidat ta ku e 17 metanan aki nan tin un emblema hopi kolorido manera nos por mira akinan. E ta mustra tal ves un poko kompliká, pero di otro banda bo por mir'é komo un kompas òf un to-do list ku miyones di hende rònt di mundu ta duna nan aporte na dje tur dia. I ta pa indiká ku si yega mas serka di e metanan aki, tur persona riba nos planeta por yega na gosa di un mihó kalidat di bida i na unda ningun hende ta wòrdu lagá atras den e desaroyo di nan pais. Un agenda positivo manera e colornan mes ta refleha. Siman pasa nos tabata na Nacionnan Uní, na unda cu gobiernonan, organisacionnan no gubernamental y companianan priva a bini hunto pa entre otro analisa y refleha unda mundo ta para awor akinanan pa cu e metanan mundial aki pa un desaroyo sostenibel. I pa tambe konhuntamente pensa kiko nos tin ku hasi pa nos por akselerá e proseso di implementashon di e metanan pa alkansá e desaroyo sostenibel deseá, mirando ku ya nos ta na mitá kaminda kaba. I lokual ku wòrdu suprayá ta ku pa krea un mihó kalidat di bida pa tur, no solamente ta toka parti na gobièrnu, pero na tur persona, tur organisashon, tur kompania pa duna nan parti i aportá pa krea un mihó futuro pa tur. E Sustainable Development Goals, e SDGs, ta un sistema ku ta subrayá e importansia di balornan fuerte, e importansia di implementá derechonan humano i ta enkurashá pa kada ken hasi e bon ku kada persona, kada organisashon òf kompania por pa asina nos por yega na e mihó futuro pa tur, espesialmente nos futuro generashonnan. I esaki no ta algu ku ta tur ora ta fásil, pero komo gobièrnu mi por bisa ku mi ta wak e metanan mundial aki komo un agenda fuerte na unda nos por siña di otro, inkluso den otro paisnan. I pa nos komo gobièrnu di Aruba tin mas hèrmènt pa nos por enfrentá e desafionan di manera informá i na un forma positivo. Nos tin shete aña ainda pa alkansá e metanan aki. Aruba ta riba e bon kaminda, pero mi ta invitá boso tur pa konhuntamente nos pone tur ku nos por di nos mes pa nos por logra un mihó mundo pa nos tur. Danki pa boso presensia awe, pero spesialmente danki na tur e trabou ku bosonan ta hasi pa nos por sigui enfoká riba e djeshete metanan aki. I ku esaki nos ta kuminsá prepará pa nos hisa e bandera di SDGs awe. Masha masha danki.